У Донєй Трнови поховани и 336 борци зоз општини Шид, хтори погинули у борбох за шлєбоду Другей шветовей войни на тамтейших просторох. По традициї з нагоди повстаня народох Босни и Герцеґовини и жителє општини Шид того дня покладаю венци, а за родзину и потомкох одход орґанизує Општински одбор СУБНОР-а Шид. Нєшка Доню Трнову нащивели 70 учашнїки, медзи хторима и зоз Шиду, Бикичу, Беркасова и Бачинцох.